bw'abakozi n'akazi bubishishije mu gisata c'ubunyamabanga nshingwabikorwa na igarizwa bijejwe gukurikirana ivyo gutunganya gushasha akazi ka leta bwatunganije iki gikorwa kugira bushobore kwamamaza kumenyekanisha umurongo w'ubumenyi witwa Isoko washizweho mu rukurikirane rw'ibindi bikorwa byagiye birashirwa mu ngiro muri wa mugambi mukuru leta yashiraho witwa PNR kuko musanzwe muzi ufise ihangiro ryo gutunganya akazi neza ku neza ya bose na cane cane ishimikiye ku neza y'umwenegihugu. N'umuhora rero washizweho mu rukurikirane rw'ibindi bikorwa byo gushira imbere kugira bafashe umwenegihugu kuko umwenegihugu ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwasanze ajuragirika iyo yifuje iki canke kiriya. Ubwa mbere ashobora kujuragirika kutaronka amakuru akwiye ajanye n'ico yifuza, twoshiramwo kutamenya impapuro zikenewe kugira akwize dosiye isabwa, kutamenya yaja gutumbera kugira asabe ico yifuza, kutamenya uburyo bukenewe kugira ashobore kuronka iki canke kiriya. Rero n'umuhora washizweho kugira worohereza umwenegihugu mu kuronka amakuru ajanye n'iki na kiriya ashobora kuba yifuza. Muravuze muti none ko tubona umengo wubatswe gute, ko tubona umengo ari ubushikiranganji butariko nivyo. Umuhora Isoko washizweho mu mwaka w'2019 hanyuma urashigwa ku mugaragaro umwaka w'2021 mu kwezi kwa Munyonyo. Amakuru ariko nivyo ntajanye n'ivyo umwenegihugu vyose akenera mu buzi bwa leta. Mu gihe wari kurajaho ubushikiranganji butandukanye bwaragishijwe inama, hanyuma bumwe bose byose kubyerekeye buratanga ivyo bubona vyoja kuwo muhora Isoko kugira umwenegihugu abimenye, aronka amakuru akwiye adasubira kujuragirika. Nk'uko mwabibonye, nk'uko twavyerekanye mu cigwa cabaye, mwabonye yuko twokwita mu rurimi rw'ikinyamazuru procedure administrative zishika 100 zarashizwe kuri uyo muhora. Umwenegihugu yoba akoresha ubuhinga bwa none biciye ku telefone yiwe ngendanwa, biciye kuri za nyabwonko canke biciye kuri imwe twita tablette, arashobora kuronka amakuru. Mwabonye yuko izo procedure 100 zisabikanywa n'ubushikiranganji butandukanye. Rero hari ubushikiranganji bwafashe iya mbere mu gutanga procedure administrative nyinshi zojako, dufatiye ku bushikiranganji bujejwe ubutungane. Mwabonye ko izo procedure administrative 160 ari izo mu bushikiranganji bujejwe ubutungane. Hari usanga hari ubushikiranganji bwashizeho procedure imwe, ari naco gituma inyuma y'uru ruganda rwitiriwe kwamamaza umuhora Isoko, ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bugiye kwihutira igikorwa kijanye no guhindura kuwo muhora izo procedure zose zashizweko zitakitwa uko tuzishireko bivanye n'ingene zitwa, ariko iruhande y'ivyo twongere ubushikiranganji buhimirize n'ibindi bisata kugira butange ayandi makuru umwenegihugu ashobora kuronka kugira yoroherezwe mu vyo yifuza ku buzi bwa leta.